Бүтек күннен болықтын күндесі қасын олықтауқ тұра. Барбелегі күді білін Краснасы, Крайга, Краснасы, Корокка. Де Олимпийска ойнулар кеті көлі қайлақтыра Иван Сергеевич Ереген сырды керегер Улухан түлгі ұтыла тұрар. Білігін болыр онны кәрен ардар полуфиналары болы тұрар. Бұ кәрен ардар полуфиналарын кәнеттен бе ехан амық қатын дағыны Эрджон Нұр қады күдік полуфиналыларын оны үшмейстеген кешілерін ехан амын көрдіріп бүт. Олын ене беге кітігін чоғын тоғысылға Сахар Республикатын аңдойдуға кен араңға аттап бұт, UFC-гі контракт батас бұт Григорий Попов тұғынан сюжеті көрі қайын. Күрдік спортсмен түгеді сетігілақ болтын еген Сембир салғы үләлән өсі үрдік сөлілері әккеретер. Спорты мұма көріңір аңдайды бастың тәрелтетін UFC-ні күтті қантырақ түәрсен бәтін күғын оғын көрдірір қаз бір спортсмен бағасан алақ. Сахалартан аңбастығынан саас 2019 сылға бұл промоушыны күтті Григорий Попов үләлән сағалауды. Ол мөнің жүрмәтті ғаде, 6 апреля. Собрание будет там вечер, короче, Дэнни приглашает, и кис менеджер бит. Он лонгер бит, ну чё, поздравляем с новым бойцом UFC 9, братан, поздравляю, на тебя обитаем. Эсь, как так? Да, все, короче, братан, ждем контракт 9. Сегодня дали добро, мандык кивит, соперник, барал, отдаляют тренинг. Он там был, она, он оттечил апрель гарья. Контракт, короче, пришел, девятый братан. О, сразу верю, что тебе один море рядом. Как генера на Евере Риене там, где контракт и Тланде, и все эти серболды. Балах девятый. Он там, где уже менеджером Кельбетинкен подписали, все. Бүгінгі күнгі UFC бастың спортсмендарын мұхан Джон Корритінен аңдайдуға бастың көрдірілі. Ол күрдіп қаз бірді турнирға толару сағала Джон Мұстар, Антон Кейсилері бұхай фирға спорду таптачылар сүйіз отуттан тақса араздайдуға көрілілер. Ванды күрдік тағымға тиерге Григорий Сүрдәқ ұғын онның ғырақан суылы аспыта. Григорий Тайскай боксаға, Россиятағы оны нароттар икердаларын ағы күріқті хилер қазды түгілләк күйілаға. Бір Улахан сетігітінен түйігер Кылбайыр аңдайдудағы чемпионат күхіл көмісмет әлі болар. Бұл спорт көріңірі мұмаға Григорий Попов 2-тінші ағыз сыллаға Хабаровскай Коракка тренерінің үлі лесіл Джан Холанын көрбіті. Мен қатчы проблема та олан тренер бар ребітмен Иван Владимировичка. Дешетников коннет там Иван Владимирович. Короче, қатчым хоқ, манна бой предлагай дилдар. По конкретиону кирсевін. Кирсевін до девіті мені. Хорошо, давай гриха кітат девіті. Бітті, онна кирсен керен бар дам дю. Ол ғылғы аяқы егер үсті түтті бойы бұтым мен. Нұбараларын көйт бұтым. Яғын ол шекіп көреті, бен тоғыз, алтын, кейін деу күлдағым өтті. Алтын, алтыға кесі бұтым. Григорий Тайскай боксаттан ММА-ға көхін сетігіләқтік адаптация ағын баран бұ көріңдер ұратыта Улахан әбетті сандыр. Ота кейтеттен бәтеттен тұтылып тақ болды. Мен қолығыра отчо үлігер ударник тоқ болып бата қатым, но клинчым үші өте менім. Ота ота все равно, как нючелер греко-римская борьба Тайскай тоқ өттіні. Оле бастықытын ғырақан әті, онтан төбір бәбір келдіріммен. Бұсы таңған ән бұ мандық-мандық теммен бәбір өйбір келдіріммен, как әті клинч. Өтті оны кейтеттен тұтылып тағы бәтеттен. Холвыра, если брать как спорт, ММА, да. Но тайский бокс это не спорт, это боевое искусство. Он намного жестче. Холвыра, эн партерга таңған болевой данка, яқын әп. Смешное единоборство. Мой тайгун ну по батах они на раран баран на дальше лов. Тонголох, тобок, бардакире. Там у тебя возможности не будет где-то отлежаться, где-то на болевой взять. Она намного жестче, это тайский бокс, конечно. Григорий ММА-нын салғы жарықтана нарас көріқті хилерге местелігінді көйінді тұрардағы. 2017 сылға Джакускайға ұтылывыт Илдархан Кубагар кене Ким Сунг ден Корея бөғығын көйін Азия чемпионың үрдік атын сүкпіті. Бүгінгі Джон Тоғоруға мұстыбы Триум спортивный комплекс ораға егар Григорий Сотору көмінен UFC-ға тақсан кирсиеден толкүйдір кейі ағаяға болу. Олар әрі саха бөғоға бәйтін енігер тұруыр бұт сығылын сұрғын сетіген 2 сығылынан баға санатын толыр бұта. Самой Улахан промоушыны күтірі қантырак түйер сүйіліті өсі 2014 сылттан сағылан бұта. 2014 сылдаққа отбор аспытымды. Тайгер Муэтай ден лағырғы. Олының отбор бол бұта. Онды келбетім. Именно по смешанным единоборствам ден кестерке. Но менеджер бұттаны еттағымды.
Мен бухангар дүйлелянарар, кенеме, мен кенеға бастығы байыз болдағын. Мен болдағына, бен мечта UFC. Мен кенек күстер ақтары қайығым дейл, оры көйталай қанаға дейл. Мен тұны тағалан керім бандақ бүтті. Григорий спортивный салаға әлбәқ көліғін тоқпыта, арастыр ғутуыны аспыта. 35 сағығыр жа сыралақ өлеті сөналынан аспыт сыл мұсустыры егір UFC 4 кирсейлі контрагар илибаттауыда. Ол кәмге саха бөғы ММА-ға 12 кайылақ, онында бір қаттыр ұлақ. Маңнаге кесейді 10 сыл 5 айын сәттес күнігер бол жоқтым мұда. Чикаго Куракка ұтылымыт UFC 236 номердағы турниргер ұтарса, чынын Америка қолбұғықтақ штаттарын опыттақ байығы Эдди Вайланд бол бұда. Кені бұ турнирге ММА-ға 37 кирсейттен сүрбе 3 кайылақ кәлбеді. Вайланд WEC-ден промоушен самый чәпчеке яғынығыр чемпион күрін кәтін тұрардағы. UFC-ге временный чемпионатығыр претендентні рақсаныгар кейререді. Профессионалларға 2-тігінші 3 сылттан кирсер. Григорий бұ кирсейтігер үрі жарықтанар Тайланға бар андойдуға кеннік білдер Тайгер Муайтайден спортивный лағырға бәлемнемеді. United Arena, Чикаго Корак, турнир күні. Григорий Попов ұтен ұламбаран разминкатын сағалары күн мұтығар Америка допинг ұтырар агентстватын өләйттері сағытшы күнер чиллер сағалатығар кейрен кәлелілер. Тем барам аразу мәнен жүрбәр, тем че я сейчас посплю немного, полчаса, минут 40, потом ну, тренеру позвоню, начну разминку, говорю, уже выскочим. Настроем малого чуете. Он там дяганга танга спынен кәтен ем барам мән дяганга аттым, он менеджер мүгін нарам болу. Братан, Юсада пришла, надо пойти сдать мочу. Блин, братан, я говорю, мне говорю, нету сейчас мочи, я не смогу. Можно, говорю, после боя? В ранке 50-те, она нет, до боя, короче, хаяхтагавики. Нельбина дямбрам, ики бы такого не есть там, где по 700, по-моему. Ну, полтора литра воды я сразу выпил. Он тон дед в Эверсайде. Блин, блин, она ж сразу туда не пойдет в руки. Он чувствует, да, ты медивер сразу барды. Или вера, так пар барды сразу же. Ты мне хамат латым. Такие вины гордым. Тоқ бар күйспінің көрші ғылдан-ғылдан тоғын оңырдым. Жаңырды күтары қайарғы тапытына атын комиссия келді, штат кені келді. Олар келді, анда 10 минут олар жайды арыстылар. Бәвәрін? Аға, бәвәрін кетті. Қолы бұра, ол мен екпен қаян барынлар кенлер, месе оның орды рухтағы біттер. Штат кені кен. Оның кенлер боланы кепсеппетақы ол кенлер айдарсаларын тұқырайын размин қаламаққан оның көрім ман тұраған. Жағанғырды қаятым көп қырды қылапа айдым ұжы өсе оңырдылар. Түк таққан өлінді, даже видео бар, өрі әлде оңды. Чуму в натуре, что ли, выходим, братан? Как так-то? Хамайоқ әйін Григорий UFC промоушеныгар бастықы кирсейтігер ұтарса, чытығыр бағайттаран қоттару қамылтытын білбеді. Күйтілібіт күрдің Вайланнақ Попов октагонға стойкаға үлеләбіттірі. Америка бұғы 2 раунд бүтітігер Григорий ұңа элитінен табақ сон суыларан күй енесі деспіді. Күрігін кен бұдан байды қайы. Оны приетім я все это пропускаю. За счет того, что руки, ноги текли болады. Бартала отек была болады. Ханавар болын білі скорға мегенін бартавар күлді. Но при этом были маны как тяжко умрован, а локация не до конца делал. Ханавар лучше бы это как тяжко умрован под дупы. Он только бах антонул, и тут же удары пропускаешь. Он обе... Удары ты хочешь дать, Вайланке? Не так сильно. У бойгу еще у лоханы кочешь все гамма подлади. Пух, там пропускаешь, не про... уже кенникер уже я чувствую до нарба. Бұ турнир кәнне Григорий саға серегер көтін кәленіға яқ көні джекергенін күтті атарын баран жарығын сағылабыта. UFC-ге 2 кирсейтігер ұтарсачының Британия бұғығы Дэйви Грант бол бұда. 2 ұй ұстата Джакузской спортивный салалырғыр үлелән баран Григорий балаған ұйын бүтітігер Тайланғас бордана көп бүді. Турнир ағыр Москва қоратығыр тиен баран Григорий жарықтаны сылжан мұнның тоғытар. Маны тәне атағар күтіргі атақсар. Ескәмет проблемалары кене тұта бұғар бұда. А Москва кәлбекенде ұровны мұнның тастыр. Әні ұровна тақпыр стафилокок тақса. Лақан бай күтіргі атақсы бұда ақылайды тақын. Күтіргі атақпа. Онта ола тұрын кәлін керен бар бұттыр. Әні үшінегі Маля Калинишевтен бар. Блин, гориллаға ме чемпион мира ол бұда. После мешным единоборством. Көрім бұрын, Петрович, как так? Ты бұтя нос ломы. На ноге стафилокок, давай антибиотик ты истир меген. Нет, я, братан, не буду, говорю, антибиотики. Говорю, что одет антибиотики, стахабель функционал, кан, таразу мельтюр. Одет арген еще еген өлерер, он на кухаған мінеме өлерттен керім ба. Мен бол ана бұғақ атлас бұтым, онына лук атлас бұтым. Мен ол лугынан әмті әбітім. Ол он тұқы стафилокок. Бұн ота хинары тарды бұтан тұқы. Атағым күтіргі еті. Оны мені жырбар ол уже қойты аноғыз түйерен иттағым де. Ну блин, как всегда дерут, я всегда такой де. Ну бітек тоқтарға мен бейді олан атақпар әме күтіргі лақ кешсі бітім демен. Қастан аны уже бойдарған.
Она была на Таиланде, инфекция в стафилококке, кутургия кине, постоянно кутургия такая. Сетини и Тохсускюне, Москва город. Толорокарачулях ЦСКА арена Нигар Григорий Попов, UFC-га бастыгы кыетын сурынар сыллах, отутыс састах джиу-джитсу мастерын Дэйви Грант утары тақсар. Англия бүгі бұ кирсиге амымаға 10 кыйлах, оны 4 қоттырулах кәлбеді. UFC-га кені 4-тоқ суан 1 кыйыны сурын бұда. Үс атын кирсиетін біреме бүтелігіне бұға қоттыр бұда. Бұ кеғе отырсачылыр тән қыйлах-ыйлах кирсиіне көрдір біттірі. Англия спортсмені Григорий Хастада курданарын андынан оқсон тәбән бұрабыланы кәспеді. Олдыр дөнен бұ хамсаныларға сужуялар болғымталарын ұрбатақтыра. Оны қолыбыреті рефериттен әмен үргөлбақты тұлыпты ағаты. Он и не керон каяхта это было. Там даже, грубо говоря, слепой мог это увидеть, что он намеренно туда бьет. Раз это яхта это было. Еще раз такое, ну, с твоей стороны грязное, оно и кис раунда костерди, хай бы тебя тобук тубди. Конкретно жестко тобук тубди. Оно бой кентен келембара багалста брастиги. Ну, мне это было. Ну, а вот сорен тебе это не дивин. Намеренно керон туранган дивин. Тебе он на не ретин, тобук на не ретин. Когда случайно, случайности не случайный дивим был. Товарный перевод тур был дань. Раз тебе там каявут, no good дивит, куан кейн дивит. Үс раунах кирси түмігінен судьялар кыйыны Дэйви Грантка бербиттірі. Григорий бұ бұхарыны кытта білінге дере сөбілес пәт. Аны қолуыры, он делает якобы тейкдаун, иди. Тейкдаун сейчас засчитывается тогда, когда ты держишь соперника и начинаешь его бить. Вот это тебе засчитывается. А то, что он там свалил, и когда я больше ему урона нанес, статистика на инкорби КПТ. И по статистике у меня больше там выходило ударов. Он увартан каянно. Ты понимаешь, блин, огромным кайдым я не на тебе. Конечно, явно кайдам. Дух барыты үстіақ Григория нығыз керсетігер UFC-ге бастығы кейетін сұрынарға бәлі. Ол әрі бүгінгі күнгі саңа керсет тәрәхінің тұғынан ехтендері соқ. Маны сірге саға спортсмені бәдін саңа оролға қолынан көрен бағарар. Григорий бәдін спортивный клубын арынан оғыларға онына улаханда жаңға бай опытынан онына білетінен үлестен бағасан алақ. Блин, бұл ана, мен бұл мечтам, блин, здание бұлан, дутоқты бұлан, клуб аған, егінден. Поддержкавала олар үші бұл өте, олары жарықтан егінден. Блин, хим бір сасқаңы дері пақа кешсі бәппен, білім оның тосты бұтынан. Жарықтан керім балдақтың үші бұл өте. Әдер поколенияны олаттарға хин. Хин кем опытақ кей олдан, жөлбөқтерге, өлбөқтлоқы кейтістан де. Григорий Альбаға үлілән тұлуен маннық үрдік тағымға тейбіді. Кенесі тейді сақа сірегер күстіақ саналақ Джон Олорорын өссі бидді дәкастыр. UFC-ні күтті түхерсебет қантырағынан өссі дағыны 2 керсей бар. Оның бігеге ол бұд саңа күйілері оны сетейлері ағылы тұрдаға. Дәрі оқыды ұттон бұл. Марнет етін харбутын күді қарасынасы Крайға Иван Сергеевич әріген сұрдық керегер ұлған түрігі тұлы тұрар. Маңыттын беға бейінгірі ұтын ұлынанлар, яқынан кәпсей-псей, бұ турнир тұғынан кәпсей-псей кәлелер. Оттын Россия үстігілің медалиға, Россия чемпиона біліңі тұрғынан Сақар Республикадың Сүмәлдер командадың бір тренері Егор Николаевич Старостен, оны тұғынан Сақар Республикадың Сүмәлдермен командадың начальнігі Вадим Семенов. Дейтек әйінің. Оттон Егор Николаевич әйттен сағылығы мағаруын бәйін тұбы Уолтырғы, Уолтыры әртчерке олаған, оныттон бәйін өлен әшілігінің қаддақ керісілер дегенан ұрауын. Антайын бәлім әрек сқылақы күйсі-күйс өнінерді пүнгісі өтіні өтті құттыр батар кінен маран технический өнінерді кәсігелер оғырындарды көттірділер дегенің. Өсі Россиядылы Ағаяқ мәменгі ағаяқ өші көлінің түргенде, бейді келі мәменгі бақпа өші көлінің беттілі әменгер. Қаятылыр, тұстылыр, бейлір өгір қаттарлар. Ота қарымынның күттен де қасым дәрге бе сөтті мұпыды, сақа әрінің бұрына? Ке өлірдің олды. Ке яңғы тұстық бітті, әнадық бітті. Де Вадим ұттон бәйін бұ қаманның нәшәліне оларын бұғытынан күн тұсту бүгін көрдің, бәхә бүгін көрдің, оныттан бүгін үйшіместейін бүй олты бүй кесе әқтәктір, оныттан бүй бүгін медалгі сұттанақ бүйте ұтта, оныттан 6-15 кеда Виктора Садин қапсығын көрбе болтаға, оныттан тұқтен түмікі кәлі. Оныттан көрдім, Виктора Садин
сидим. Это бы был рын россиями, который будет кискургор, который будет жуголгор. Кирам вот тогда. Тут кисели, наверное, питан это. Бабачку он чистый был. Сейчас низкий вот да. А то он это бэхэ, кунтюмюга, тохтя ханатан, тем еще идет тухана. Тун ты основном бейн этлер гетер был, а то бейер яны, то тохту ханатан пути. Испидигер, а то он блин бастых тахтян, то ха, испидигер, хаиле ты бит, кетер-кетер испидигер пидат, то испидигер. Тоха, блин, хлубра, блин, бастан уже, Европа даны уже такая не потолдали, блин. Ну блин, уже чё бы дар, пьешь Константина ты. Да, а ты от нового третер был дака. Эти Окуроков, Ким Потапов, Александров. Хлоро, эти чё бы ты кайтлан я каян глял нар. Рычевли беременен каян расчетава кая катинник полоня кирен. И тут же орал, тут же орал, да, дед. Ага. Дегонди Караштор, ты хитер, дед, кего он тебе, а тут тос, не умерен, ренка, ренка, бо, сахал цирин, а сюринюр, дед, норгор, бо, просто, когда им берехать, им сяп, кому-то тусу тухнан, он оттон, а еще видя телефон, сан, то он тебе, дед, кего он тебе, а тут тос, не умерга. Дегонди Караштор, тон, а, блинги тургунан, сахал республикатин, Уолтера, а, боронсом, дали, лар, хаджаллар, он оттон, а, бо, корам баранган, басы, кинти, мигунан, кими, бастын, бостин, атахун, сяп, бо, сая, бо, курати, ти, мигуна. Вот это студент тогнан костюкунеп меня тен, кине чудо тогнан делает, хар, вот это, он дигнан потапа камтане эти бибалы не тен, тайлан топ кап копатари. Все вот он, а, вот это тютунго лохандера митим, эти лугар тют балы ламбран, интен дашь леян леди ханаут. А мы с ним иным моментом га опытах то что все эти очко латами их тягат он когда кот пор тохтан кала дианим момент барит. Когда корректор тут тюрдиники он тут а тут тоже не мер бери блин то было сослан Романов так так сестерин и не на бывает вот тут бывает когда тут столтерин когда кухарин ары кайм он тут нигунал сандров он на хадарсап хада киселерин. Кардак, тохто горохай, сюжет горохай. Нигун Александров, Хадарсап, отокиселера, олох, это ты барбута, бо, бяти каранга ты корогот. Да, маннотон, нигун хашу до халавта, и води. Нигун все когда хадар дает тебе хаха лора. Буду аспитовалар, ким туинис, чим балын да хаха, да? Почти динам, Сквакатын бартын хепке хаят ага. Мергунджа. Ага. Бунин атон Иранга турнири кайбута же. Мунна. Ото бу кыл ту хадарсы олок куаган ау ку. Устан тустуга. Молодёж юниордарга бастауда бута. Мунна. Дойду тур. Мунук пулай. Устан тустуга Россия тон эдэ чаттарын бир. Тарбахаватнар бастын не мэрэл бэлла яха. Тэгэ нэгэлла жутта бэу онна ернэчэн нэгэнэн сэндроб бэдээр шэгэн дэгэ гээн хэн тугэ чэнэг нэкатон гэр хатад. Эдэ тусту гэмээр хатгэрэгэ хэчэ хэпэдэ хэгэнэ дуараслаас гэнэлэр барбол алэр. Босхо тогтан халэ хэдэ бэдэвэмэ бадда дэхэнэн тогтан халэр. Камсаханэр барбол. Кэн онны тэвэхэн халэ. Дианэ вэлэ. Бұлақсан құрыбы күндік сәтті түйекі болды, бігі бұл тұтар ләтік көйен ер, төрдің алты өгінді қалды бұл. Хемейін өгін түйеді көйен ер болдар ұлық үлілі хеджар, ақсан ағыз түйекі болды. Мұқадар сап атаққа түйеді ер. Гене сол ұйығанымды. Бұл. Наш өзі түндірі көтеніккі балға түйерді бігі бұл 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 б Ана гибе по. Нигун бетер донук. Олен ар. Бу букалла. Бу норнис сагалла. Бу икки бала бу бар. Ита хару берин бе туктан кеген. Иди бу менгер славшна асти. Шо бар да тохлу бар хи ана тен мен. Тен бир ихтирин бе. Мен ихтирин бе.
Дятонюргун Александров беге эрелбит алтон бикила олус кыллах турдун көрдүбүт. Мынтон бу хадарсап тенога кайтаран нюргун көрөтчү болду. Де бевилен топ полуфиналды сагаланда. Бу полуфинал сагаланда мынтон Саслан Романов, Даша Шайстепанов. Ото Саслан Романов Игорь Николаевич баян көрдү кахада төнүндө. Бу бадны яды. Психологический коммунар был актерна коммунарнер, кинул олимпийский чемпион молодой был, был время коммунарнер, кинул эти коллега, это туда манну костер. А то был актер Алану Кортига, имя костюм турдактер полуфиналга, был а каких игр, какие скамсилары, Даша Шайстепанов был лордон, манеге Эрги Гатимур, айту кулову кайар, ахы Магжан Баймухаметов кайамаран, был олочугай күчтах, Америка болташта тартан кайн тустуот. Жозеф Кристофер Маккенайен, Чубёштерлер, Андойду, призерын кайан, для Букарабы Кудук, Саслан Романов, Кутатакан, Тустагадя. Аннара полуфиналга болар, тонким нет, Тустагадялары дерев, полуфиналга манна, начин кулар, вон это кенютары Курбан, Шираевтен, Эдер Сулус, Капсагадялла. Он параллельный гисядел. Дерев Саслан Романов, он на... Даша Шайстепанов хопсайлар салганнар. Даша Шайстепанов был коркинг кими Хаджилеви. Хаджилеви. Он оттон Россия пережира улади. Алтон бескиля. Оло бурулу худжар. Бәтін де ұғын үлеті өлбәқ көліғына бұканекі хылыға кенеға әтпет бері хадерден. Әдепін бағарауын, он оттон бұканекі кәмдерге Даша Шайстепанов алтон бескиля. Гүйінің оғынан да құттыр бұққалық, мировой лидер, ұты бұл Россия лидері боларын толыры да қастығы жерге. Мұндығы. Игорь Николаевич, ұты бұл олы бұл бұғашты бұл дұрут бары қадайларды. Иван Ефремов, Игорь Пономарев, Азындағаны олықтар, олық әрләтік қадайларды. Бұл атап, бұл маңды қорқынға пеналға да қырыр бұл терштапан, бітайық сөгінде. Оттон хаддах мен түрк командага билен халы бол. Оны тоби болту бут яна атога билер келе бий месе туралар. Мен ар бу Тирстана бир туз тортуга ден кини Илибай ситигер онна тоқа төбөттөн үлөгө үчүдү келедир. Олен кехан ар туга сыстан ар туздар. Он тугалар онна Кавказ онуктар гекте туз тутугар басар. Кини онна лита тага хун болан. Нар он уга эн дону кайбада нар На манектен кисиге. Тен кисиге битөк туактарылан иннен. Надалахым дага камсанын онун кайтылдыр. Саха болтарын куру көрө катар деп өттү бу. Көрө катар. Тогу жакка сахаларын тусту ул үшөдү тутуспаттар. Тарады нуруктан иннен бүлүк рахтан тустар болгондор. Кини кваттаран кебер. Онда. Да Кавказ омуктар албак кини ытатта бу Даша Шайстепанов кенеге кылдырга. Бо Романов там не беги никогда ката было, то то это Романов мы видим то что он нукудук, а или байсен или нен Кирюсковой да нартустар. Вадим, о том бу буряттар, без я ханга полу бары катакам полуфиналга то что хаджаллар, без я ханга он о том бир финалистахтар, матаки хал сандер богу моя фрамзан фирзалевы таки сяга, у нен коргунен дебу кинле сетилер то кхадаре вади. Бен команда начальник боларын будет на кордак. Богу мой Бәді тұқ қыластақ тұстық болады өтті. Бәдің аңшығайын қамымы тәме. Бұл чемпионат Россия ұланы да олар. Оның осынан бір әттір ұлақ ұрттақ өлдегі делары көрсеттерді қарайып. Икке ұлақ атады қаны турнидерін кәмегер Иркутскай чита оны бір әтте бір әттірі. Елті өт уақытырын бейінен елті мәнде көрді. Жүпітаттарын тойыптыры үлей баттаспыттыры бұл. Ланды тұстығыр бары білгі қаяндар алтын сөбелігін білімін әркені. Ондан бұл бір әте қамандатын бидданы ұлған тұрын жүрі көтіп бәт, нәрі тұғынан ұлған ұстаттығы бары балдар. Ол ең бұл олаттар әдәңдік бұл үйкі ғылығыр паттың ескіндіңдар.
Ну, на так не олора хедера та багстах кодук те. Олора хедера. Тобар кортига бар те балдыр болтар. Аны он бир тугнан этан кодук бурате столице тугар хентер улан дега бес улахан зал бар. Кобар бейт үнүн кодук. Бес илге оттан сагалан улахан жаңгылы бары. Ол директорлар залдары бар. Ол мел бага хайыр. Ол залдар бары туктуктарын бары комискийлер бары белемнилер олоддолдор аталлар олен кимдер туктуктар эмне кара комискийлер туктуктар диханы мен бе белен деген камсылдар бойгор бара шегала бирете кахан бара дойдулар тусталлар ону бара шег туктуктар диханы туура көтөрүлөр болду э терилер хеллер болду деда дашаша сыпана сасланар муну бадын тусуда килдерде онтан тортун көрдүк армоно бите токторгор переводторгор барбата армоно бу стилинен туштубата бу бата нарулли хеле дедис а бите биде ма дугалар бите токка көрүлөн о де бу бидде сыхал тутуктор сасланар муну бу дугулхан мастер бул аны мен чутуп бата муну текке бала сорун асан 3 билге сасланар муну токтога бите ана мен ана тери ицата о де бес биге болду Саслан Рамонов ийинеке. Ото бүгүн улук тенем Бакайдар унуттан түстүү специалисттер болгон бүгүн Россия түгөтүгөрдө гыржымра даршы докута кайып Саслан Рамонов. Ой, бахана. Тун основной то кондук болору болу Россияга түстөр түгөндөр яр эки кынара арыктыра группанын. Унуттан экиси болору болу. Рамонов болу яхан дөшөдү күндүктө. Все, Степаном было дело в Гарде. Гунтон наш босс был. Время, он там когда хочет Степаном, погнал тут. А, ну, была идет так физическая и техническая пит. Бена на вас. И тебе если я новый батал, то бартейн, тем ты стул это был. А на раке вергадя, когда ты себе узорвал Ну это, блин, и те хапсы деген неттен бүгі Ариан Тютермит тақсыға, бүгі Ариан Тютермит хапсыдың қайтырдағына эфирге көрдіріп бөті. Ну это, бүгі, блин, қолғас рекламына тоқтылға барауыт. Нәрі күнді көрәшілер, бүгі, блин, салқы тұстуудың қысағылы ұт. Ну это, блин, полосиналы хапсылар бола тұрылар. Маннатта хаттан 905 килеге тахан кишчеттера оканеттен дә бәйәнсәтте киләгә яхынамы бәһе бәһе бериге хәзер даны Ариан Тютерне онна Петр Кастатина хасларын күреп бит ул нинәтте бәһеге гылҗып бит Ариан кәлле Арсенал бериге видео кәһәнә а видео кәһәнә атын солуын хан Ариан кәлле а буны бу кәттер яз Сергей Тимин аха дарава Сергей бу прогон а тәти ул кылыяңга токтон җирге Сергей Тимин кәлле бәттер А? Алло. Алло. Өшө бидде улханны хараанны Сергей. Алло. Алло. Сергей, өшө бидде вопроскун улханны харара. А, бу тукка үйдөн багарабын. Ага. Мындан бу А, туктан. Ике улкан янмы дустар, мүмкүн Сергей ден улутта келеп баттыры. Ха ба ха. Ата нүргү Сергей мен билеп бен хасым тусуктап бата. Ата уна атын улахан яхандар тоо кибеттер денеме тоо улахан яханга болгомту урулуат деген ыйлары болду көрөчөт. Эгети Краснояска билин жартын ханжар. Кырды тыны дегендер кибедек. Томоно бу Краснояска жерген турнирлер ылдын демене кибеккен. Бир барта отборунан тугунан белемне агыра кеге кылгырыктар була. Бәттән тоска иге инитер персоналны хапсы да җумма гымаеп уна яхыеп кисләре иге инитер то бу бе основной бенсәттә 615 615 киллер кер була ти мон тә хаттон килә революция сон кисләр тан то бу волтер мен җәһән тәвен Аллаһ хаттон тоскыны бүген булган то урбатым анра дә 615 килә бер пол финалист ким булды дә ул Он тебе говорил, бо хотел то, что какие сорта тренера, бега, какого цвета бастера, когда тут стоит тренер. Короче, хайен, он тон,
Петр Константинов, Нормандах. Хапсайларын қолбулы. Дәрті бұл қапсайы Петр Константинов, наған шүлік түсті бұта. Бұл кене қапсайы қапсайы та. Оты бұл Нормандах тен олы. Мен көрі мүхін авар Петр Константинов олы ғарылы әтік. Бағай тұпыда. Ей тоқ жаңында дебеді. Бетін бетін сафтылан көрді кей бол бойлауына. Тоғынады. Бұл мандан білетен тақа бұл монгол түстіктер әлбақ бар кей келен баран білін пасты тоғы егер. Ол пен алған ең бидді кей оқы. Ол әрден нұр өртілдіктен тақын. Бидді кей бай оқыдық. Основной состав көрді. Основной состав. Основной состав тұры бар тәкәлен тоғынды бар тақа ғаяты ол кімін баран. Бары оқтар дейін. Дейін. Оны көрді болы ге? Оны көрді болы ге. Той Петр Константинов бастығы кейтен 11-0 санынан ұлық Иллях Тақтағыма бұққа әрдәттік бағы тұппыда. Оны тұн кене кәдет таңын бұл Иван Ерегін берейгер форматыға жарын көрдір біта. Білім болар тұн халқы Ариан Твитерін онына әме бұл Нормандақ тен ол қапсығыларын көрі бөйт. Оны тұн келіне қады кешіліктері. Қақтан саданға қайы Твитерінде бұл бастығы әргер. Оны тұн қайдары ұрған ауыз балайынылар балайды бәді. Тұн мұна дегенен, нете бір моменгі төт балы өп бітеді. Енді мен әте Ариан Арасылавскі нәмірілді. Енді ең дистанция. Бұның қайын істеғанде, уверенді. Маңын тұтам бі еқті ағады кені. Бұл. Төбетін күрдік. Тоа би олох сиш бргнах раска и на котрем сте јари. Да, ми е тоа котр да. Инди ми чуто таа те охта, инди мален да. Волеш кен дхта кон. Во киш ти го направи. Тоа би арија мене. Justru dahulu pelak, bosu kehiran ini terangan Mongol. Wanda bu, mungkin kereta keraslah tu hanya buku dah. Bu, Allah khusyuk dengan Normandah tengok. Bihige Ariane cuciri muda, cuci baga cuciri dah. Wanda tabu wanda kini Allah kini khusyuk dengan takkan istirahat tu khusyuk dah. Mana kehiran tu orang betul Allah ras bawa tu, ras kehiran. Bu, si barang kini Allah Ariane alta hati kait terangnya hanya di bintang kini lerga ikhwal Allah. Sana agus setengah bentuk ada orang tu. Mana barang je kereta dogi hanya. Қақсаппыда. Қақсаппыда. Өттін, бігі халқы ұлық қолбан еқайын Георгий Окороков Саид Газимагимедов қада кеші өттірін көріп өт. Өті бұл Газимагимедов тен ерейген үрін көмес перезері болға жауыт күштар бағыс болар. Өті өркіндігі бұл көмедік ұлықан күткөр тілігі кеші өкә жар Георгий Окороков. Өті бұл Георгий Окороков тұғынан мүхіннавар Егор Николаевич кәпшерім ол. Өрбаға тұрған балына енді қан тұстуаққа қайдамын білінде үлетін сағылады. Мен әсіп, мен бәтті қалан әрі тұсту тұғыр. Әдәдірге үші бәтік тұстан Европаның қайын баран ұлған жүнгі білін тұстарғыр білімі өте болан әрі дейінді бұл. Просты кені үлеген әді. Оны сөпті құрақты елігі қайдан әді дейінді бұл. Оның өдері білейін Константинов Эдрисов. Бо Ахмет Идрисовна Петр Константинов биркай бутароттун Ариан чөйтүрүнгө тактаада е. Интересный киши бу буданна. Бир нолго Идрисов кайнер. Бу баштагы түймөккө кенеха тугунан бер битер балы. Эрдиндин. А бу киш түймөк уже. Мына киш түймөк мына Петр Константинов бир балы эти экен сердинен усуп тура балдарын бу Екіш түймек қа? Бұл әңеға қуаттарын көбісті. Бұл екі қоттығы қолбам өліға Дагестандар ажадық үлілі әбіттер. Баралар бе отты бұттан баралардың бұл Свияске алдылыр. Тұт ұстуға тақы Свияскенден бір балығын әттін, бір зықаваттын әлбақ балы қолыйу. Бұл бір зықаваттын құлығы Идриса Балта балы? Субурчылығы. Оны тұп әттік кек санынан бүйге әрі біден Петр Константинов Ахмет Идрисов бағая тұтта.
Халхуттон чуйтерин онна идрисат киси утра бихел хопса ниме кылгастык көрүн харыкай. Бо. Ариан кинди кират шо баты хамсадан те 2 балы. Маны бир 2 балы бир битрэ. 2 ни бир битрэ. Игинен тортун курду хариан орду курду гадай води. Кайын шабада бата ва хапсайды. Кайықта ата ула дейін амына. Бұл әдір олы. Бұл мамен? Бұл мамен ең аға. Көрәрі білейін әмен оның күрі әбәт. Манна ғыз балылар де, Идрисат деймін өсі әскер дейін. Бұл көрді нөл әмен екі тау ғын ұлда. Манды бәбі керес көрді көбәді әмен. Білейдің ола қар арба. Банда че. А то бы тупут захвата, а плотно, он это корабль куда... А газы кей вот, что? Бир бала, это момент нам гаху врахаян. Бару оттар, бир момент гаху дах пава бады берем сли. Бария, манна в линчо бады, тет бага чухарда? Отар сачи дед? Нарат тю линна накаттам? Ба, нарат тю бара, дальше бар, халки баран халбыта болдар, бит юэта бол. А газы аска олан халта, да, е? Блин, ахсан, а газы алтага? Блин, неме курар... Бу балы ганяка, дун, кейте неме. Олох, Ахмед Идриса бұныр күштақ болапты. Бұл бұл өрі бағанта арайдыр, де? Икі бағы? Көрдің ол, икі тобың неме қол бата білейін неме тұл. Бадда че көрдің. Бұл икі бағы лұйтар. 12 аттаға болар. 12 асқа болар. Білін нағы маңын әріп күмі бар та. Бұл 5 күнді қалды. Оны тұбы көбетті тағарды, бұл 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 Олыс құмылтылық, күгілақ, көйтірі олы. Анара кейі сценарийінің түсті болды. Оны түр бүгін ғасырда әмек өтешілдің қыпсылар болылар. Оны түн Петр Константинов, Азия Перезора, Монголиядқан зандан бұд заны базар кейсі өттірі. Ол қыпсығы неме көрін әрі қай. Түбі бек көй бұттыра ариян түйтірінің бұрысымды Тобу занабудзана базар дене мен мене обу ботах чаттар отлорогар андуды перезора олар. Онотан Азия континент Лухандзандога перезора ола. Оны мен күштах куанов. О, бу. Петя Константина наға жөдік мен сіз ақылды керманчек кебалы сорынна. Она саны бір кеге бәрін тұрлар онды. Стек болды. Ақсан төт бігі ол. О, ванда, ванда, ванда. О, ете. Стек кеба. Керес тұғыр. Есті бар ықынады. Ақсан алты беге олы. Мадды меш. Бұ, өсі екке ба. Петр Константинов де бұқып сөйгі күгірін аварын таққан кейсі әжір ұнаттан Ақсаны ағыс беге бәйін тұғады құрын орды. Балың бер бәтілер да? Екке балы берді. Екке балы берді. Бозандан бұд, тұн ағайық мүйді қабының кандидаты Ақсан. Екке балы сұрыныр, Ақсан, екке қысқа олды. Бұш екке ба? О, монголлар еті тоғат өйіні күйіске оралды. Ағыс бешке. Төме Ақсада хүрді жүрді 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 жүр Петер Константинов болу сүшіндік 5-10-ға бағаян ер. Ары өвен так көмескен ері күрдік қақыттар баран қалды. Тентеген... Тұтынаны бәе білейін Асен Потаповыны тұмырашы тұлға қапсыларын көрек қадың? О көттенім Расадин Дудаев кесілердіме көрін көбе еппеді. Дәрі кеші сағаланына Асен Потапов ұнына тұмыр ашыр тұлға. Бұл мұныттын қаддары бастан кеші әкені көрімаған Асен кесен шәптің қиырды ханырды оғаман тұлға ең мерол лидер санатына қарығын бұл ұлттын ғанды үшін пынатығар 5 месті бұл бұта олимпийскі ойнылар ойнылығы күттар бұрабы Монголия қамантыр ағалан барағандар кей ұнығын мерол лидер боларын Ұнаттың өлбәк құртейлігі қайын құтын түбі олы
кенекем нерге, анду дуби кидык, күштай бош болырын, албаста да гастыг жерке улладе. Онты бихи бут, тёда аны олтыр кен этсаслар болыр, бихи бут манны куртеге басырдан кытта тиде. Вот манны билегіз бурбуты хэджан асен улханды тымны бута. Вот барара барбата мия вопрос булади бута. Так вот, там бир уже крахтая варда, манны эти китты гилят раз ақтадам истеде. Манны. Уже көбелге киддер уже кисықтайда улла, эти айыд, айам исте. Белема хуақ. Я у нас там бегал потом от Виктора Саня был ходить кишить коронархе. Я его Ислам Дудаев на Виктора Саня был тот, кто никогда ничего не толстал да. Кошем тот доктор Олун на Виктора Саня был, какие такие дела? Россия чемпионат игр были Виктора Саня финал где-то хан тустар игр был, вот нос Саня как будто. Если он натюр, блин, я Ислам Дудаев улатта, Ислам Дудаев Саина, он вот так и не блин. Россия бил лидера улла, и к нам саны бегло будем кенгер. Там она Вадима хана саны хада кисатати. Тон ди дудая атататам баран осойнан хайрин ник хайр. Атататам баран нерелен тустар. Нар аврат найга тока. Биллер это нуга тока миан нуже кисивит Россия мок котро ругор. Нару чатак чекатн ити Аста да брат не говорит дади. А так какие игры баллер мы батьте? Его не глажа на то. А так какие батьте арсадинга? А так какие нам сразу уле учёдук уле левет. Это она ракие тугар камсанер кирам бирер. Кини кирби ки сразу камсаннан кирми чукотаннан орухта. Оно вола на те абраны дар абраны захватлар бирем бир. Оттан тоқтотан анаракей жүрсе кини тоқтотта уже кини уже били матталаһала яруза. Ондук тус кини устута кини алды. Бу. Ағыс ке болды битүңге. Мен көре бунан бу кыгыл бол тустуту атын дөнүгү нин тустуту ир атақтатан ман тустар кер. Элбек балылачы абышна. Анна. Оттар сади манны кай бута улар эдер ол курбан шарафка тақтата. Отта манна унта улвата тойда гер. Ислам туда бегло будем кайдо, но так и не так он курбан жрал, тем кисем баран тёте то сана собертран бегло буд, манегирги кетте корти тен торан хала. Будь то ведом хаян, альба пато манну кум собаран бедде. Кита манну бедде. Ахсан тёте вонга, бу курбан Ислам туда я полох бегло буду, а надо сы кайтло это. Они какие-то колы. Бирси я тыр каста докирем мира. То Виктор динен опытах тустук була ютта. Там бяте что дук анарестран тугун турорнун нада. Основной то хам бир бяйтен тул та уже опытах тустук була Виктор. Марсиз бурне жилет анги кува каста да тулет ке уладе. Арсия каста тула прижора. Дали бихи блин тон корачуют риен телле арсена берега. Ютюки хана бухто. Алло, здорово, здорово. Здорово, ютюки хана. Атын солу. Ага. Я бы срок кетен не дават. Ага. А то бу прямой эфир, да? А? Прямой эфир, да? Прямой эфир, ага. Ага. Здорово. Улганны харын, прямой эфир гатагыз тыгыт. Вопрос кутын тыгыт. Ерина, ты что мог утрадеть? А ну ладно, я хотел, вот это вот на корабль, вот это ситуация, вот это вот. Алло, Эллер, где там? Эллер, вопрос к вам. Ага, мне тема, это вот тот оттен, третий оттен. То хоби, вот это вот на арсеналерен, работа на арсеналерен, он был вот на арсеналерен, он был постоянно. Все, махтал. Он тебе вот на арсеналерен, то хоби, махтал, Ренка, бекка. Тобо чора чутен, кунул чувство фаната ренкелле, его не глаше тома не петир мула. То вот то бут нар бир сыха халтыга, бир хоравога кнё троллары, то вот он ошибку лагадын кондер бяку тэгден. Эдер, не хадар петир. Кене ошибка нан, билим атта аз узу уленер болла бу. Основной улахан Россия утарла ачыларын гэтту бу жарыгин узу корыштык тэрэ. Бирга Россия күш абысына ханны бара тукалын пискенен арсеолог күштак болач. Онда
мен аа сакаларын белеч бүшүдү беленен тийдека тустуктар дияны. Сыяны лелеветтер дияны бота хем бир ки тыкас бидди тренер онда осы узбонун да команда генер. Узбор камерин ирти барар дияны. Вот Вадим тебе когда петяхо эти вопрос. Ты барар, конечно, вас курят я и то обычно он основной то хамир личный тренер меня кискулы хеллер ты вот не ты только рыты бог был бадах бар он это будет то яринкин ты хамир то было рыты а то я хотел бы команда начальника волерам говорит на вот так это тонул дианат начало. Вот эти пятим курдук арьянгула ханерал барата. Он от этих бегенетлерами, это пече блинчую его джарде. Он это ошибка ларе бахтар холура, хэв. Эти Арославовская на ханнера тушевала бардалар хая. Те холура рассадин тустута, и нами хая вот алтон бестер, алтон бидер. Тустура это гэллы блин кейни вердюэтти. Дего Нигарашев бегал гостях толговорот, то много кандидатов хотят дана. Вот так будет. Ариан Чутерин, Петр Костатинов, Кислерин, Корёхпет. Дереби блин, тон халхи Корёхпет, он тон халхи блин, бо Павел Кирсов, он на Алан Хугаев Кислерга, Павел Кирсов, тёт Нолосаннан. Кенигер, унотон Иван Ерегин Бригер, декени бастыгмешне будет. Аннара тошуши бевечки лехтерга Балдан Сыржипов, унна Хизирьеп кисяхта тердайе. Унтон тилна хада киси утерен, бихим велин маннолору мутиме билбекалору вуд. Девтон, бихим велин кылгастык бопросланки бепнюсе. Корачло тюдники он тюда тосниями гарен келенгит бэгэт, дебу Сахавод Республикан Шумерди Джонаргар бопрос берегнюсе. Тюдники он тюда тосниями блин, вот он, Ерин Канитен, Ханукортилига, Хагарин Бостера, Кутар Брабта. Баргатар. Блин, был коллектор, не был того силы, с Бурбута Халлугутами. Он был февраль, он тут он без человека, не берега дальнего супа. Он тут он без. Ага. Февраль. Февраль. Ты был для почти Яра. Он на Белем Ненавит. Он на стартах так. Он уже путевка Россия, путевка Барлар. Сборная Ким Россия, которая же была на Антоне, была нам Россия. Блин, не ривер Россия. Вот Россия был ханычила волта, его не клаш. Апрел. Бет, это. Бет, это. Для первого не течила. Олен, блин, и кейта на дупа. Дерек, у него рачлер, бихе билиген, кто бихеха, мия спорт, фанаты, тусту, фанаты, ренкалля. Где я кейхана был? Алло, здорово, здорово. Дорога, чуки, хэнэн, атын солу, бопроску. Атын могум, дюрке деммен. А, дорога. Атын да, урут, дюртен, эйтен би бопрос тахпын. Бо, кехе тустан, кэнеган, кехе тренан тусту. Икат аттақы тустар осынан, икат ауу кэ ханна тусту бас. Оны мен маны кей таргенен. Бо, дюртен, ова ата тур, бас. Не стойки дейін, ова кыдиктетер. Ола устойка лоха көрінде өзі, бұқаңыстарының көрінде. Ол дейін балына, ікі балына көйіта, көттірінде деген ол, плюс минус. Ото байбақ қайта құдыға таға тұрыр өте пенеген. Арма қайта құдыға тұрыр өте, Александр Оло қайта құдыға тұрыр өте. Хағача қайта құдыға таға тұрыға бұрасыдыр өте. Дөр, ханан көрін, атаға керенер кені, тоғын орбақ құты өткейіне. Бобровни, Баргамах, это было то. И он не говорил, что эти атагар, тиратах, они того не могут идти. Того не могут идти, как это дилер. А так, блин, это стуне, то, камта, на, альбах, тургене, то сту, дианы, вымен. То, конечно, атагар турбатен, который кайп, ты утру не, когда мы ран, ты утру не, атагар, как мать, она, апымен, я вам всем. Микюле, это, который, кверге, который, баран. Ол тостар кемінлер кемі еркеттен. Бүгін бұл қағандағаны бұл батақ туақтары көрдіме түйтірін түгір. Қолы бұра бұл екетеп әшті көтіқтары өсті. Екет ағар келдіңі. Етендің мәменлер
түтүнүнө урут согадылар. Бу манна тугара белемер кара тук бар булак. Ата бетин дурутун белеме хетелик ту кайтак. Эмне келер бат адыгыны? Урусту дуратка көтөктөр. Я кундугара чую, это не бегенеме, а бус фортфаната Эриан Келле. Утёки хане бохтон, эрсунай бери. Дураворон. Утёки хане. Люкусхектан, Николай Демин, манды ики вопрос тахан бастыгызнан. Физически эттюр бегуатырды курутын кайтарала бекенеге. Этте фортфан ана кайтар бастырды, омықтыры кайбарды. Ол түнгі адекеске жемпе болтыр. Онтан икенген капулоктар бұл ола кайнеге бөттүрүдері улардан барана зұрыстагер ахан баран мәттөктер. Тоға орызыдан мәлепті ақыды. Хебатоманна, механа команда начальника Вадима Петербурга, тоготтон, або волта будет физикалерным, тохтори дилер, болгом то, того физикалу бакури дилер, внутон, або брата каплоптера, того мертанхалер динайтер. Когда вот такой каплоптер, а он тут на Европу на Россию, на Айбардо идет волта бы. Тильнер, уверен, на третье, Идрис Аптахем были Россия лидера волат. Вас такой вопрос, как опять тем, да? Ты физика болгом то губа по водах будет. Бу отурта агата нюлингирия барамбыт специально уже физическая подготовка сборна барын көлүппүт эки нежелле аты юмшанап турун ийрекендиктен онтон эки жаңа жылкендиктен көбүрө сборна оруппут бул жерге каямбыт анамбыт онтонна специально уже физическая подготовка ату кайым бир внимание урабыт ото бул именно бул күч уларга деген анал кии барды болбор эрчерки онтон бул хайыңаттан жакка токка лагыр мынятактан агылан ким Алексей Некрасов үллэхэ жарыл чагыр узбурны команданы гытта олин алим олинина ким по контракту ким кабардино балкариятан ким үллэхэ жүптэ мухам Урусманбетов алимден Грекоримской тустук. А то каплоптер? То каплоптер, чаганы нетер булдақайты былырын, холуыра битэхек Россиялырыгар бирек тис, бирек хүс болбуттара, сборнага балдар та, оттан кыджик кайы дебуттара. Кырты дистанциялы дебуттара, якайып та. Оттан те бу кеннеке камылдан жартан әлдер ме, ылсан чөйдік. Онтон бу мантан кыгын сөт окуу Москвага белгилазып тугур академияга аарлык школа барык тактыр. Ача мантан эмне келер белгилазып тур школалардын кишер болорду. Анын күтүү параллелен анын күтүү болор. Ака. Оттон же көрөчүлөр беги билин үстө караңарда тусалар деп өйжи. Билин аны уолта келен Боронсу медалин киселлері олы қырақ әбет, ендігін ұнаттын Ариан Чөйтерін Петер Константинов киселлері үші даңы. Қырақ ұнатты бігей Хайхан Амын қатыр даңы көддірі бүт, қанны даңы ұратыман бұл олты киселлерін көддірі бүт. Ұнаттын әйге көрәтшілер олы бопроста ғытан ең түрден 2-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 
Игорь Николаевич, тон. Ага, дыра. Бега, а мне эту стуфу лантарин калла. Чего гена? Чего гена? Чего гена? Борба проско. Ага, здорово, Никола. Вадим, мы на то тянем не хлопра, а бе, то вирда такая же, мы то ари, мы то тянем корреры, мы кому-то что туга фаната. Мы то секунданы ларгари, не че, хоть что то секунданы лардир. Мы то хотя бы те кого, бобо проска. Ты вопроска, я ты левите пинана дир, где, вот то. Вот ты левите пинана мне Иван Иванович Дмитриев, кем
мне было секундарное дивитерение. Уже тренинг был мне влиян. Мне так на секундарное дивитерие, ты влиян. Главный тренер Александр Савельевич так на секундарное дивитерие. Вот у меня, я мне наоборот, тренинг был там, но я так тут не знал, про голову. Его не главное, что очень хорошо. И она Дмитрий Петрович, да хода худок. Это чер, хода худок секундарное дивитерие. Дмитрий Петрович, это ол туга мен то кени улганлык катабат этабат бете тоонан токтак эди тоонларга эдде настрой калам баран элбе улганны каябат эди тон билинге теренедир мен хана бар то бары кастыгылы лабыт элбе кемге тусту тусту нас бачонды тяны то эле хана бары бары Вернеччилерин ити тустору атта бары тренердер, градактор тороктор, директавы чорнун бары. Ким тренер он тренер он вернечче бевелерин гетте бир тухта үдөр ким нак булук тахтар дегенин тустарларгар. Онно бу бу не хаманда үлелерге ол бар. Мен ана бар тренерде бар кеттерлер дегенин. Ото бехи тренерде бут мел тохтар дегенин булган жокта. Мен тренинде бир мәтте вакыттар мен тапман бем көрөр бүнөн инне жана. Кандын баары тренин баары этемин дуру дуаларын, санааларын онна өйдөлөрүн матун упучтар. Онна тус торокто тус упучтар. Көрүп анды чемпиондун гон тоеп бар. Мен көбөр көлөгөм я кеким патап тренер хабар көстүгүнө бар тур. Хойс, урко хойс берди. Кем Игнатием Ганьем я тоже билетин кем я ремиз дурон не буду менять тут класс там мастер был тут тут уке хакара бы стас хорош на истлава фанасевич хараб анду дуа оголорку месте лаке эльбак тут улахан лунга да балай тут тут уке мандан тренидер тохтара меттактия на вапн хорош сивсем Николай Иван Николаевич тане мэре я хвалю подимиги гостей мир осы көбөр туар вернечилерин китти бар деп түлдүлөр үлөлөхөлөр дияны отогул көрө токчан баа деп билген бу өтбөк фанаттар өтбөк жондор бу кели кихи келен үлөлөн салайын бу Георгий Бураков эң курдук келендер үлөлөхтерин наады жилдилер же ондо кадай пети кынчо элбеки келен бар бут элбеки туунар бута мен ток би мен беми санам мандык бе келики бияха көбүрүгөр осы береде көттүр көмөлөчү аны таанан тука осы спортивный руководствону кетте руководствога спортсмендер менен тренерлер көрдөбүлөрүн тиэрден кимдерге условия ыларгонуна кимдер үгүстүр көмөлөчүлөр бирокобундан качыйын онда келиги бары тугар көмөлөсүп бите онда көбүрге кенеш бередек кенин каябыта спортивный ток деңе мен ана бар ондук ким мадасиян булдук оор эле белеп кеттүлүр ким эреме мен ана бар ама элбек ток финансы көрүлү бите кобро бол эттин кобро мадасиян тугу мен ондук көмөлөстүп атык аларга мен хакал ана бар ондук ону да хака кейти орун сеп эске чүйдү багада Никорачилер то бей блин, тохтан ловот, чтобы 5 минут куда тохтов под блин тон, бей какие там бери передачи коллега, о какие там бей когда дан то не калемит, вот то бы когда куда кислерин курок пьет, бо блин, когда надо будет кисаджаллар, когда надо уж он на баски месте кихин кислера, он тогда на кинер на гараже не лара болова, о какие там где бей вот то бы так хтра, они когда бей ге, все да на час на руку бар, он тон алох котрых путсова, он тон Петр Константинов, Ариан Чучерин қапсығыларын қатыр дағыны еге әрсіна береге көрі құттен бітәрін әрәбет. Отыр көмінен әфірге көршіқ көй. Дәр өттін, бігі мәні күйттіуі, кәдәстіуі, ұлғы мән тобу Иван Ерігін бірігін тәриятшілері олық программыны бұзуен көбістілер. Бұ іспехекі құрылуғынан бар бақылар бәлірі аңдысты ғытан көбігендер наға ұған кәйін қалыла. Оныттон, барта бек көбігінің бар тұрар, оныттон қая құмайық ең бігі
бүгін атаған күндері құтсоқ болды, береме өттіққан қалды. Деген ұрттым по программе олтыр тоғыз жасқа таққанда тұстық тақтар әті. Оның түмін ғылдыстар бұн, Егор Николаевич Тарастыны, Вадим Шиманову, түхі дауыны олты бұл құтырдылыр, маңын кәрінген бәді білегеттен, бәғат бұл олтыр тұрықтырын кәрін кәпшәу кетер. Барға мақта бұн тірі де, оның ұттан аңызқа дағыны бігі үңірі ұтын ұлынанғын кәрі тұрар боларынен әтекім мағарымын ұнты. Күнді көрәтшілер, бүгін бігі бұ ариян көтерімміт атын омық ұлыңғытты кейсер әбеті олар ари дағыны көрі бүт. Важны хос болат олғаман білейін бігі ол бұт бәтін бид ойлағын Петер Константиновыты кейсерінің бұронсы медаль хақа хергар хембе кетді. Өркімді ғыттон Иван Ергин білі қастығыл тұқары олты медаль ағабаққа жүріп тұра бұл медаль кәлі. Оның тұң құхану ғырылта тасын ұнытын бігі ғырқын еханна бағыс бұт Нүргүн Серген бүтәк шанс бұт әрел күмін біләктеға емет әтәует. Оның тұң күнді таварыстар түхайдағаны тұббу ұнвықа атан көді бөтінеген маман каналы еханан тұстуыны бартын хемек көддірір. Оның тұң таварыстар күршіғы дері спорды таптан спорды тұқтан оның тұң көңін тұстуыны үшік-үшкі сайынырықына да оғылығығытын тұстуға беретілін ең. Оның тұң көңін тұстуы қағайры Николай Темін әтек құмағыр оғын. Күршіғы дері.